ফাইনেলি এতিয়া ভাত খাব হৈছেগৈ আৰু সেইকাৰণে এতিয়া কাম অলপ ছুটি কৰি যাবগৈ লাগিব ঘৰ। এইটো last finishing shot. Sémpé taram yetpadung. Sémpé paralík ma. Aida paralík ma ngom sin. Nirumala. Sémpé gailík parak kosto mosto dak ngom sin. Asop, asop. Bes. Sémpé not kosi para.